Lastenöötsi lemmik! Shrek ja Fiona on õnnelikult abielus. Kas oleme juba kohal? Jaa! Miski ei saa aga muuta seda, mida arvavad asjast tema uue naisukese vanemad. Seega Fionast ja printsist peab saama paar. Lustakas multifilm Shrek 2 kogu perele. Otse loomulikult eesti keeles. Siga lendab! Laupäeva õhtul kell 19.33. Ravi koha peal! Ravi! Ravi koha peal! Yeah!